Tuaj txog teb na, thaj teb yog thaj no, tuaj nrog niam tais lawv hlais nplej os. Tej teb ntxhab ntxhab li no na. Peb teb chaws nram no ces toj roob hauv pes xwb, tiaj nram nroog los yog nram zos xwb. Puag tid ces ob tug uas nyob puag tim sab tid yog Ntxawm Tshob nkawd na. Hnub no nkawd tuaj pawv nplej thiab, es sawv daws tuaj pawv nplej tuaj hlais nplej os. Sawv daws ho nrog kuv sib cog saib thiab na. Hnub no tuaj hlais nplej los rau daim sab tom no yog Ntxawm Tooj nkawd na. Nkawd tseem tuaj hlais nplej tsis tau tag thiab. Es hnub no tshav tshav ntuj mas sawv daws nim tuaj teb zom zaws txhua txhua tus niam tsev, txhua tus txiv tsev na. Los mus rau daim puag nram no, hnub no lawv tuaj ntaus nplej, lawv rho tes ntaus xwb os, ntxhab ntxhab tsheb tuaj ntaus tsis laib na. Es puag nram tiaj nrad yog nram peb lub zos Huab Kiaub na, nyob rau puag nram qhov tiaj tiaj puag nrad na. Peb tuaj puag nrad tuaj hlais nplej ua teb pem no. Es sawv daws ho nrog kuv saib thiab, nrog tiv tas thiab, es kuv mus ua dab tsi dab tsi los nej thiaj pom thiab na. Es kuv mus ua teb los yog kuv mus dab tsi, kuv yuav tso txhua yam rau hauv no thiab, sawv daws thiaj tau pom thiab tau saib nawb. Peb cov neeg hlais nplej os, tus tom no yog tus yawm yij, Yij Kwm, ho tus ntawm no yog tus muam na, es ua pheej no. Es kuv tuaj nrog lawv hlais nplej na. Lawv thaj teb mas ntxhab npaum li no lawm. Txhob noj mov tsau na, noj mov tsau mas khaws mas mov yuav nchuav ua ntej xwb na. Ho tus tom no yog niam tais na. Tus tom no yog nkauj Hmoob Vaj yam kuv thiab, yog niam tais, wb hu niam tais viv ncaus. Es tuaj nrog niam tais hlais nplej na. Tus no yog kuv tus nkauj ntxawm na, muaj 8 xyoo ntau lawm, yog yug xyoo ob phav dab tsi, 2010 yog tas yog, yug xyoo 2011 os. Ces 8 xyoo ntau, yuav muaj 9 xyoo no lauj. Peb cov niam tub tuaj nrog niam tais lawv hlais nplej os. Thaij li no rau peb sawv daws tau saib thiab kuv ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus nyob rau ntuj qub qab, tsis hais Nplog teb rau thaj teb nawb. Kuv kuj tuaj tuaj mus ua luam rau sab thaj teb, rau Nplog teb qhov txhia qhov chaw. Es kuv muaj ib tsoom phooj ywg viv ncaus nyob thoob plaws rau qhov txhia chaw thiab yom. Hnub no kuv thaij tej teb tej chaw es kuv yuav tso rau YouTube nawb. Kuv tej viv ncaus ib tsoom phooj ywg sawv daws pom no ces ho nrog tiv tas thiab, kaum like kaum share rau thiab, kom kuv mus dab tsi ua dab tsi los kom kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws ho pom nawb. Es peb cov teb ces ntxhab npaum no, hnub no ces peb yuav hlais nqis hav no rau puag nram kwj ha qhov tsaus tsaus na na. Ces sib ntsib li no xwb os, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua nawb.